kanti ke namhlanje sihleli no Mrs South Africa uQhawekazi Mazaleni okanti ke uMazaleni uza kusicangcathisa kwicandelo lakhe lezonobuhle aphinde futhi asicangcathise na kwicandelo lakhe lokuphuhliso labantwana abancinane. Qhawekazi siyakwamkela ke Soweto TV. Sibulele bukho bakho sisi. Inkosi ngiyakuyibala lapha inkosi. Koqala Yes. mandukala lesele. Uli 2K lokuqala ukuthwala isithaba sami South Africa. Ungakusixelele uxanduvo longaka uthwele uxanduvo lama 2K wonke lithi santoni ku? Ithetha uba kukhona i-hope for thina ne. It's not that thina siyi-generation efuna uba senzelwe izinto. It's just that thina sizi-change makers. And ukuba mna ndingu-Miss South Africa, it gives i-hope kwezinye i-2K uba nabo bayakwazi uzenza izinto ne. Also able to achieve izinto zabo. Ndifuna ke usithathe usibuyisele back ekhaya. Ukhulele kwidolophu yaseMonti abanye bayazi nge-East London ngelasemzini. Kwiphondo laseMpuma Koloni. Isizwe esintsundu sinesitsho esithi umuntu ongumzekelo wekhaya aphuma kulo. Ingabe imfundiso oye wathi wazifumana ekhaya zibe ligalelo elingakanani kumuntu onguye namhlanje kulo Miss South Africa simbone qaqamba kumaqonga amakhulu oMzantsi Afrika? So mina ndikhulele eMonti, East London. And then utata ngumXhosa waseDudya, umama bengumSuthu waseVelkom. So badibana and then basikhulisa eEast London. But into endibonileyo yona kwi-childhood yam is that badibanise i-traditional values zabo ne, ezobuntu ne-kindness ne-integrity, and then mixed it with la suburban Western individual lifestyle. So ukhula, it made it possible uba ndikwazi u-understand different kinds of groups. Ndizokwazi nami uba okay xa ndenza into ndikwazi udibanisa abantu. So I think that played a big role lo mntu uhleli apha phambi kwakho. Usathetha ngegalelo onalo siyakwazi ba awusongobuhle nje kuphela kodwa ukwayingcaphephe yentetho uphinde futhi uwenze i-speech therapist abanye ngalasemzini bayazi ngalonto ingcaphephe yentetho kwaye futhi wenza izifundo ze-masters. Yes. Ungakusixela kabanzi ngayo yonke imfundo yakho negalelo kulo nje kwicandelo lezobungcaphephe zentetho? So kwa i-speech therapy yona bengayazi eqaleni. And then ndenze research around about grade 11. Ndabona ngokuba ndenze research ndacela esinye i-speech therapist apha eMonti uba ndingazobona uba nenzani. Xa ndisathi ndiyafika phana bengene omnye utata bena 40-45 and befumane i-stroke. And as a result of his stroke sakhe bengakwazi uthetha but be-understand. Qha yena ungene engumXhosa and then i-speech therapist sakhe ebethetha i-English ne-Afrikaans. So ndibone phana uba okay apha kufuneka i-speech therapist ezikwazi ukuthetha ii-languages zalapha eSouth Africa. So yiloo nto endipushele uba ndingene apha kwi-speech therapy ndizame uba ndenze loo difference. And then ndifunde e-University yase-Stellenbosch. And as ndifunda phana besebenza nabantwana ndibona uba usually xa senza i-speech therapy ndiyakwazi usenza in English and in Afrikaans because incwadi nee-resources bezikhona. But then ndafumana enye patient ibithetha isiXhosa. And ngoku ngiqalisa uzama uwenza sessions besiqale ngesilungu but because isilungu bengas-understandi kahle ndabona uba okay kukho i-gap apha. So then ndabhala incwadi yami ebizwa Amasela Amdaka. And then from that ndabona uba kukho i-engagement and i-research nayo iyabonisa uba umntana xa ikwazi ufunda ngelwimi lakhe lasekhaya kwi-foundations imenzela uba aqine kweza foundations azokwazi ufunda in high school and tertiary studies even if later utshintshe kwisilungu but ekuqaleni funeka nje i-foundations akwazi uzenza ngelwimi lakhe. Uthetha ngendaba ye-speech khona umuntu onga-understand xa uthi speech therapy yintoni kanye. Before siqhubeke siye nakude ungakusicacisele ngalonto kabanzi uba xa kuthiwa speech therapy kuthethwa ngantoni kanye. Ngoba bayakuva abantu bathi ufundisa ngentetho kodwa yintoni kanye loyifundisayo? I like that question. So kwi-speech therapy sijonga i-population eziyi-2. So abantu bethu either sijonga abantwana okanye sijonga kwi-adults. Kwabantwana sijonga abantwana abangakwazi uthetha okanye bathetha late, and then sijonga maybe izinto ezifana ne-autism, ne-cerebral palsy, ne-Down syndrome, i-disorders ezenza uba abantwana bangakwazi uthetha, and then sibancedise ku-communicator. Sometimes abazokwazi ukuthetha using amagama, but then sibazisela izinto ezifana ne-boards bazokwazi ukukhomba ba-communicate ekhaya uba bafunani. And then xa sifika kwi-adults sometimes kukho izi-strokes okanye umuntu abetheke ne-apha entloko abanento sibiza i-traumatic brain injury. And then from that, if ubethekile entloko wabetha indawo yakho ye-language,
then from that izokwenza uba either unga-understand xa uthetha okanye ingakwazi uyikhupha le nto ufuna uyithetha, so then sincedisa nalapho. Usathetha kamnandi kanjalo eqhawe ngomsebenzi wakho nje cela siyibambe isatshisa kanjalo sobe siqhubeke futhi xa sibuya emva kwentengiso. Mawethu masileqa evenkileni xa sibuya sawungena nzulu kumsebenzi owenziwa nguMiss South Africa kusukela kuphuhliso lwentetho yabantwana abancinci ukuya kuthando lwakhe lolwimi zasekhaya. Sabuya kwakhona. Siyakwamkela kwakhona kwindaba ezongezelelweyo zejelo losasazo iSoweto TV. Kanti ke masiqale swarhoqa sihlabele mgama nengxoxo yethu yokwazi kabanzi uMiss South Africa omtsha Khayekazi Mazaleni. Khayekazi masiqhubeke apho siphele khona ubeke wasithi fahla kancinci ngencwadi oyibhalile Amasela Mdaka. Ndifuna sibuyele emva. Ndiyayazi ba ufuna ukunceda abantwana bakwazi ukubala, bakwazi nokuthetha kahle, but yintoni enye futhi enzulu oyibhekile ngokuba le ncwadi ngathi incede kuyo abantwana abasakhulayo? So kumi lento yoba i-foundations ze-literacy uba ziqine from a young age, because into esibonileyo as i-speech therapist is that abantwana funeka bafumane la foundation yabo right kwilwimi labo. Even like I said, iqhaphake nalapha kwi-research ne, but it's also that apha ku-South Africa i-resources ezininzi are in ezinye languages, but kwi-policies zethu ze-education it says uba abantwana funeka babe nayo access kwi-books ne-resources ne-education apha kwilwimi labo. So into endiyifunileyo is that abantwana babe nayo i-quality education ezobafundisa into, ingabi into nje emnandi yofunda but ebafundisa. So lena incwadi yami ijonga i-colours zokuqala abantwana baqhela uzifunda. So baqhela uqala ngo-green, ibe ngu-red, ibe ngu-blue, and then ndayenza ne-first 6 numbers, so 1 to 6. Ndiyathanda uthetha ngento yokuba abantwana kufuneka bafundiswe ngeelwimi zabo xa besakhula. Kunengxoxo eyenzakalayo eMzantsi Afrika yokuba khona abantu abathi ukufundisa kwabantwana ngeelwimi zabo kuyabanceda kakhulu uba bakhawuleze bayibambe lento abayifundiswayo, kwaye kuphinde kube khona abantu banengxoxo ephikisayo yokuba lento yephinde bethabethane xa bethe bakhula bafike emsebenzini ulwimi labo liyaqina xa kufuneka bethethe isiNgesi. Lume kanjani luvo lakho kuleyo ngxoxo? So apha kumne into sibonayo is that umntana xa efunde apha kwilwimi lakhe ekuqaleni imnceda nge-critical thought kwenzela uba I-understande le nto ayifundayo, because instead of umntana afika ku-grade 1 and A ufunda masithi ufunda isilungu, but then also B ufunda izinto ezidibane nokufunda, ufunda literacy, ufunda uba u-A uthi A akathi nezinto ezinjalo, and then ibanceda uba bakwazi ufunda masithi apha encwadini kubhalwe uJohn nama-apile ayi-3 azokwazi ukhomba uJohn nama-apile ayi-3 angakhombi nama-apile ayi-5 ne. And then later on iyaveza uba xa etshintshile, because I think apha eMzantsi batshintsha in grade 4, fanele batshintsha in grade 4 bazofunda isilungu. If silandele kahle loo nto yabancedisa uba ii-foundations zabo bazokwazi uzifumana ukwenzela uba xa befunda bayafunda and then futhi baya-understanda le nto bayifundayo. Kwenzela xa bafika ku-grade 4 then it's no longer just learning to read and also learning English, then it's just learning English from then on. Ndiyayithanda ngathi unomdla omkhulu kwinto zelwimi. Kunento yenzayo kwikhasi lonxibelelwano iTikTok, abanye bayibiza nge-series. Ndifuna ukuyithetha njengawe, Dumela Thobela Kididari Xhosa odula kamo Pretoria. Dumela Thobela Kididari Xhosa odula kamo Pretoria. Ongabusicale kabanzi uqale kanjani intoni ekwenze ube nomdla wokuba ufunde ezinye ilwimi ezifana neSpedi neSitswana? So bendenza iyami ye-community service ne, and for that i-government yakuplacea kwisibhedlele. So mna bayasibuza uba okay wena urhalela uyaphi, ndathi bendirhalela uya eGqeberha eBhayi ne, and then bandifake eMamelodi ePretoria. So ngoku ndixakile uba andikwazi uthetha iSpedi, and secondly funeke ndifundise abantu uthetha ilwimi labo. So ndafika and then lesizama uwenza ngesilungu, but bendibona uba to actually connect with abantu enzama ubanceda funeke ndikwazi uthetha ilwimi labo. And then bendimane ndizama nje emsebenzini, but ndabona uba emsebenzini it's too short of a time
yoba ndikwazi ufumana ndigrasp ndizokwazi wenza sessions. So naqonda okay, let me take it apha ku TikTok ndifunde in my own personal time as well kwenzela uba ndizokwazi uba more comfortable and familiar. Even if iSpedi sam was a bit broken, at least the patients also felt like okay, uyazama yena uthetha, and then even bona when they were relearning his speech nokuthetha, they were able to feel okay, it's comfortable if nabo benza mistakes. Ndifuna siphinde futhi sigxile futhi kule ndaba yelwimi ngaphambi soba sigugumbele intetho yethu yelwimi. Kodwa eMzantsi Afrika sinelwimi ezingamashumi okanye ezilishumi elinanye elinesibini, that's 12, including i-sign language. Ngabe ucima mhlambe kusekhona inqanabe kusamele selihambile singumzantsi Afrika in terms of ukuthi abantu babanaleya confidence xa bethetha ilwimi zabo. Siyabona ngosithethayo sinawo ukubane sijula amagama esilungu. Sisenomgama omngakanani kufuneka siwahambile ezumzantsi Afrika xa sithetha ngendaba yelwimi, ingakumbi ilwimi ezi-12. Yeah, I think it's important because yandiva nami xa ndithetha funeka qale ndicinge uba okay, funa uthini, and then nami xa ndicinga ngesilungu, and then ndi-translate and then ndizokwazi uthetha. So naloo nto iyandiphazamisa xa ndigodukile nje ekhaya edutywe efala kahle uba xa ndizama ngoku uthetha nomakhulu indibamba back ndingazukwazi uconnecta because it feels like sometimes I can't understand uba ndizama uthini. So it's things like that yoba funeke siqaphele and also be active in changing it, because even ekhaya I think up until grade 3 indim no-sister wami sithetha isilungu. Utata one day wathi asizokwazi, and then they became a lot more intentional uba basithethise isiXhosa ekhaya, which is I think where uthando lwam for home languages came from. It's that thing of okay, because ndisuka apha nam funeke ndithanda i-background yam, ndithanda uba ndimXhosa ndikwazi nam uthetha ilwimi lam. So I think we've got a very long way to go, but it's funeka sibe nezi conversations yoba even if ilwimi lakho awuthethi 100%, funeka still uthethe ukwenzela uba sizopreserve lingaske lilahleke. Ndiyayithanda leyo nto. Incwadi yakho ifumane kanjani sisi? Yes, so incwadi yami Amasele Amdaka ndisayiphozile ngoku i-orders just because ngoba ndingene le journey kami South Africa bendisebenza ndiyi-1. So it became a lot yoba ndenze orders ndithumelele ngaphayana and then also participate up in the competition. So into esiyenzileyo is that ndiphozile, but in the next few weeks okanye a month sizotranslate incwadi into all official languages and then ndizoreleasa kwi-social media uba ingafumaneka phi. Siyabulela, ndiyathanda uba siqhubeke nentetho ngokusibheka uba ikamva lakho lime kanjani xa sibuye evenkilini. Ibonakala ngathi le ncwadi nomtsalane nam ndinokusifumanele yam, nam ndizipholisele ubuntwana bam okanye bathi ke ngelasemzini to heal your inner child. Mawethu masiyokusela amanzi, siyabuya bakhona xa sibuye sakuqukumbela intetho yethu noMiss South Africa 2025. Sinesamukelo kwakhona mzi ontsundu kwindaba ezongezelelweyo apha kwejelo losasazo iSoweto TV kunye noMiss South Africa omtsha rhaca Khwekazi Mazaleni. Khwekazi, ngicela siqhubeke apho siyibeke khona njengoko siya esiphelweni sodliwano-ndlebe. Ndifuna sigxile ke ngokukwikamva lakho. Where to from here? Phamba siye apho uthe xa ungenelela ukhuphisano lakho lukaMiss South Africa wakhankanya into yokubana into ibhekile into yokuqobisana nentswela-ngqesho uMzantsi Afrika ujamlene nayo ngokuba uvelise izisombululo zengxaki yokushokoxeka kombane. Ungake usiqhaqhele kabanzi umbono wakho? So into endiyibonileyo i-unemployment into esiyibiza yi-cycle iqala apha ezantsi and then imane isirepeata. So into esifuna uyenza is that siqale siadress apha ezantsi through education ukwenzela uba le generation ezayo be-educated enough yoba bazokwazi ufumana imisebenzi right. But then apha kwi-top level andifuni le journey uba ndihambe ndiyi-1. Funa sise ezinye authors abantu bazokwazi utranslate nezinye publishers kwenzela uba sonke sizokwazi uzibhala ezincwadi sisidistribute and then nabo bakwazi ukwenza imali from that. So it's that tiered approach uba sijonga apha ezantsi but at the same time sijonga apha kwi-top level uba singanceda njani. Umbono wakho uchaphazela uninzi lwaseMzantsi Afrika into yentswela-ngqesho nokuba wena uqeshiwe kodwa ukhona umuntu oyathi efemelini
angaqeshwa. Ingabe inkxaso yahulumeni ibaluleke kanjani kwimibono efana nale oyibekayo etafuleni? So even le campaign esiyenza iyafana uba ihambelana ne-language and education policy yabo neka 1997. So it's that ukwenzela uba zibe khona ezi resources kwezi zikolo ezimore rural, funeka kwabona basixhase bazosincedisa uba okay, because sifuna uba abantwana bazokwazi ufunda in their own languages, kukho abantu bafuna usincedisa thina bazobhala ezincwadi. So it's important uba sisebenzise i-tools sizokwazi uyenza. UnguMiss South Africa. Yes. Uphinde ube yingcali yezentetho kwakhona, uphinde ube ngumfundi we-masters. Ubheke njani ukuba uxanduva ozothi ubhekelane ngayo kanye ipressure ngelasemzini uzawuthi uqobisane njani ngalo? So andinophosisa ipressure yona ikhona, and I think into endizobe ndi-navigate as ixesha limane lidlula. So into yokuqala endifuneka ndiyenze is that ndijonge ii-priorities zam, ndikwazi uba ischedule sam ndisenze kahle uba enye into ndingayiwisi and then enye ndiyenze more important. So it's just that thing of ndibona ii-priorities zam zithini and then ndiqhube so izifundo zam andifuna uziphoza kwangoko, ndisafuna ukuqhubeka nazo. Ndinethemba abaninzi kakhulu abantu abathe bakuxhasa kolu hambo lwakho lokuba ufike kulo muntu onguye namhlanje. Ngaba ungathanda ukuba usithi gaba usixele uba ngubani? Ndiyazi usisi wakho dadewabo wenu uHombakazi bengumuntu ebehambela phezulu kakhulu ekhombisa inkxaso nokubaluleka kokuba abantu abaphuma kwisibele kwesi-1 bahleli bexhasana ngexesha lonke. Ungake uthande ukuthi usicacisele ngenkxaso oyifumene ukuze uzibone ngulo muntu onguye namhlanje? So Ohamba Shem, sister wam, even from a primary school nase high school, Ohamba was my biggest supporter. Uba ndingafika endlini ndithi Ohamba ndifumane 45 out of 50 for maths, uHomba umuntu oqala oxelela abazali before nam ndikwazi uyothetha ebazalini. So it's just that support from ekhaya, and then even neetshomi zam have played a big role in lo muntu endinguye. But it's just ifamily yam bayenze le environment yoba singoyika uba sifeile. If masithi bengenile for Miss South Africa and angaphumeleli all the way, I know that bona, no matter what, they're proud of me because bayandazi and they just want to see me happy. So it's just that thing of kudala Shem bandixhasile bandisupport and everything that I've been doing. Ukusuka apha ubheke phi? Ndiyaqonda uba idiary yakho imaxhaphetshu. Ukusuka apha ubheke phi? Ngeziphi project esobona uMiss South Africa wethu ezenza ukusuka apha namhlanje? So usuka apha into yokuqala soyenza is that so translate le ncwadi into all official languages. Number 2, sifuna ukwenza literacy workshops kwi-areas with abazali and with teacher as well, to help them but to also provide them with the resources and ubancedisa uba abantwana bane-special needs bangabancedisa njani. And then you'll also see me kwi-events ezifun, like I think apha kule weekend siya kwi-Fashion Week eKapa. So it's a mix of impact and a little bit of creativity. Ndiyathanda ngoba useli-2K ekugqibeleni kuyafuneka leya creativity nala entertainment. Sisekulomba andikwazi ungakubuza lo mbuzo, kunabantu abaninzi ababheke kuwe. Ama-2K nama-1K sithi ke abo. Yeyiphi umyalezo ongathi udlulise umuntu osemtsha nomuntu osethe wathi ukukhula ngento ndaba yonke into esithethe ngayo namhlanje ukusukela ekukhuleni kwakho ubheke kwigalelo lenzile kwintetho okanye kwilwimi zenkobe uphinde futhi yokutsho ukuba kuMiss South Africa. Yeyiphi into ongathi uyidlulisele umuntu obukele ngoku ekhaya ezwi amazwi akho okugqibela? Okay, ndingajonga apha eCamera ndibajonge straight. Okay. So kunemakhaya ndingathi uba iyafana la nto bendithethe estage uba niqale nale nto ninayo apha endlini ne. So mna le ncwadi ndiqale ndayibhala eyunivesithi ndiyidibanise ngamaphepha endiwaprintile ndayistaplisha. But then because besendiqale phaya ne-confidence besendiyibuildile uba okay yinto endinokwazi uyenza lena. So nawe jonga apha kule area yakho ubone uba okay ndifuna wenza umehluko njani, and then uqale apho, and then ezinye ii-resources nabanye abantu bazokubona le nto uyenzayo and then nabo bahambe nawe. Awe mani babe ngazo ngazibini sibulele siphinde futhi sithi untsu kuwe ngokuba uzifumanele isithaba sika Miss South Africa 2025 2K lokuqala. Sibule kakhulu ngosikelana. Thank you so much.
Khumbula mbukeli kuye ekhaya ukuba ungasifumanela incwadi ethi Amaseli Emuke Kudala, okanti-ke kwaye ungaqhubeka nokuxhasa iilwimi zasekhaya nophuhliso lwabantwana abaselula. Okwangoku kwaMazwane uThembeka Mntancima Umlilo. Phatha ngamnandi.